Lagip ti napalabas. Lagip ti napalabas. Kasano iho, nakasagana ka di amin na dagiti rumbang ama isagana para iti panagkalay sayo kini Joyce. Wan mama, dagiti langin souvenirs ti morura sumangbat. Nasayat mat nga ron no kasta. Kamaudyanan na, agkalay sa kayo matlaangan iti nobyam. Wan nga ron mama, double celebration pa ya. Kaputa naawat akadagos iti trabaho. Wen nga ron iho, ba nag-arumbang apagyamanan tayo iti Diyos, aljon iho. Wan mama, katagyaman akmet kada kayo. Ngamin, kinabailan nyo ngayon sakat ti panagadal ko, nga urag may sa kayo. Awan na nyaman na iho. Pagrabang akday takas inam. Tinapatag ita, nagradwar kan. Kang runaan iti amin, at dan trabahom, kat agkasar ka pa yan. Utang ko amin kada kahit ti panagbaligig, mama. Kat ikarik, aramidak mat amin akabala. Tapno masubatak amin dagiti rigat ken sakripisyo. Congratulations, Aljon, Joyce. Thank you, Bes. Best wishes. Agyaman akmanan, Bes. Thank you, Hazel. Di kayo pag-aawit ha. Tagsasala tayo pa yung rabi Ah? Katwan na, Aljon. Day talaga yam. Go! Wanyag kay so, Bes. Anyat amo tayo ngay, amangan no dito'y mumatan amasarang kan tidawan mo. Ah? Wala niya. Di ba? At tatagiti babarkada kasi man nga dito, Hazel. Iyam amo kanto inton madamdama kadakwada. Anya? Di ka din agkad-kad, Bes. Alaan hawanan. Barang siyang madanti sumaruno ang maikalay sa. Nukasta, masikog kan bakit? Wen Aljon, sigon iti doktor, talo abulan ti inawag. Ay na, Diyak mailadawan tiragsak ko bakit? Uray siyak matalakay. Nalaos tiragsak ko idi imbaga ti doktora masikugak. Kat amom ka di? Danya? Lalaki iti inauna nga anak ta. Agpaiso? Wan. Yes! Yay! At dalaro ng junior ta, ano kasta bakit? Wan alakay. Yahoo! Yes! Oo. Di mo unay tiyagpukaw Amangan numarengreng dagiti sa aruba. Diyan lang amin malapdun ti bagik. Kapoy tinalaw sa ragsak ko bakit? Iso na lang da. Nantaniak mo tin sumalpak iti barko. Awanak to iti sibay mo into nagpasangay ka. Ay, wan nga rod Ang sana bale. Taka na yung nagtutumawagan ka bakit? Ay katrumbang lang aka na yunam ti umawag lakay. Katuwa na. Mabit lang kit di mat ati may satawan a panagbarkom. Apag huston to inton agbakasyon ka. Pabinyagan tantumat ti anak ta. Hello, bakit? Kumusta kayo? Kumusta kayo itanak ta? Okay kami lang matlakay. Ada ka ni mama ni baby. Ada da ijerwar nga papainit. Kasta ka di? Wan. Ay na, kailiw kayo una yan bakit? Nangrunakin ka. Kahit kan nga agkan kin arakupan. Ay kat dumteng to ka di day tagon daway aljon. Di man dandanin ti panagbakasyon mo? Wan bakit?
may salayang na bulan ti Urayan, sakbay ti panagbakasyon ko. Oh, mabiitan day talakay. Lumabalin lang nga rod kumaguyudak ti aldaw, inaramid kon. Makadin na kayo mo ni tanakta. Sana bale, tao madanimat ti panagawid mo. Di ka di madanagan. Tada kami lang dito nga agur-uray kan ka. Wan mo't kid di bakit? O sige nga Roden, baliwak tuman ang tumawag. Wan? Nag-break kami lang, bit. Agsubli ako niti trabaho. Tito! Ayaw! Ino ti anak ko na yan. Nakatatair ti anak ko talaga. Wow! Oh, ala, gusto pa lang day tapa ng reray aw mo iti anak talakay. Iyan mo tadigusag pay. Siya akong timang digos bakit? Basta isaganang timang digos na. Mala, sumaruno kayo nga rod ijerwar, ta ijay ta digusan. Mayat ijay ta nalawlawa, kan mayat ti init na. Wan bakit? Ay, nagbital daw. Mas nakaano lang yung dinagawid ah. Gamita, agsubliak man na yung barko. Wan nga rod maikawa kamin tulakit ti itikawan mo manan. Lumabalin lang kumatisan nagtrabaho. Tapos nagdidin natin tinaldaw. Aramida ko. Ay katagan anos ka kadilakay. Tanusan ka ngagtrabaho, awan mat ka nun tayo. Ken maysa, nasken nga agurnong ta para iti masakbayan ti anak ta. Wan bakit? Masakbayan to dagitag balin nga nakta ko naman. Anya? Kurang timay sa lang bakit? Layunan tabay. Tapno atan tumot, kaya ayam na sigaw. Ay sus! Itanto pa'y amay-may sa laeng ti anak ta, ket kasla dimon kayat ti agtrabaho. Ita, kayat mo pa'y amanayunan? Saan ba't nga itijak kayat ang trabaho bakit? Tijak lang kayat, kat timay tayo akada kayo. Alawanan. Aganos ka atay sumat ti pinilim at trabaho, ti agsiman. Iso, magngaro ti nakaibatuгak bakit? Kasta? Wen. Mala, umay ka man dito, ipapasta tagin nilo bakit? Oo, saan dito'y salas? Amangan no, ada makakita ka data. Mapantay di silid talakay. Umay ka. Ibaba na kayo dyan. Amangan no, maibatan na. Pare Aljon, agaw-awis met ni Boss Jimmy itay. Apantayo ka no happy-happy. Ha? Sa dino ka no pare? Ay kat sa dino pa'y kuma. Itibar ah. Ha? O anya, kayat mo ta sumurot ta. Padasan taman mo ti ag-unwind. Makasikuro mo ti kanayon na trabaho. Ay gat, wala pare. Mapantayo man mo agpalpaliwa. Baring makabirok man mo ti agas ti mata ko nada. Loko ka talaga pare Dexter. Ado ka no ti kalapati jay. Anya, kalapati ko naman pare. Huwag, kalapating mababang lipad. Maawata mo't siguro hindi kaya't ko asawan paray. Yeah. Masikog ka ko nam, Joyce. Wala kay. Kanayon ang maditirik na. Kanayon ang maululawak. Iso na panak nagpa-check up. Day chay, namwak nga ginawak manan. No kasta, doon tunti anak ta bakit? Wen iso ang masapol nga gagat ka nga trabaho. Iti kasta, ada pang allowance mi kadagiti anak mo. Ay na, magagaran na kid di man rin nga gawid Excited ako unay na makakita man rin kada kayo. Anya? Katno ka subsublim laang di tabar ko. Ita, ti panagawid mo manan ti bagbagam. Kailiw ka nga ron unayin bakit? Nang runa kitagbalinin na duwat anak ta. Talaga kaya't kunti agawid. Gaid mo kit diti ang trabaho. Iti kasta, daras ka makaornong. Kan, anadam ti bagim dita narigat no agsakit ka. Nang runa kat awan kami ang mga iwan kan ka. Wan bakit? Awan rumba nga pagdanagam kanya. Da kayo kindi atagan alad dita. Mangan kay tinasusustansya makmakan. Iti kasta,
Nasalon at tutipas ngay mo. Oy, para Aljon. Itay pa ya dumugam ti silpon mo Dan sakit or-orayong magtiks Ha? Nasiputan kayo idirabe, paray. Rimwar kayo manan kinichis ka. Saan ka day? Tangiwan mo, pare. Ang mga noda makangagan ka. Katanya pa iti panunutin da. Kunak, topay kahit paray. Ayos. Solve ka man nga rodan no basta. Tangiwan mo, kunak. Kanya ka di. Sabalya talaga mati karisma day jachis kanya. Wan nga ron. Diyak malaptan ti pagikamang tagikwaking kwa na. Ang pang-asim pare. Awan ko mati makaamoy ti daytoy, ha? Nagmun pare. Sa anak mo't at chismosan niya. Don Tore, I can keep secrets, pare Aljon. Gamiti may isa kondisyon. Ano na ito kondisyon, pare? Tulungan nakman na mangharam kin na Hazel. Ha? Day talaga, Ariglado, pare. Kumusta ngay matisiman ti asawa na, best? Kastoy, best. Kanayon maili, ho. Ang naskan nga agan ano saka, taisumat nga rin ti trabaho ti asawa. Ay, agar-aram nga rod ni Dexter kanya. Jak kayat. Apay matadi mo kayat. Barumat ni Dexter. Nataer pa, Isutay kun kunada tall, dark, and handsome. Ay na, best. Jak to kayat kag parikot. Ha? Anya ti kayat mo asawan, best. Sigurado a babaero day ti a Dexter. Nang runa ket adda iti barko. Ado ti babae ijay. Napipintas kan sexy. Anya? Saan ba't siguro kasta? No talaga nga ayatan na ka, di na kanto pulos isukat. Ay nati ko nam a best. Awan pamatik. Kaadwan asiman wenno bumarko kat babaero. Saan nga amin, best? Wenen, sorry naman, best. Siman gayam ti asawa man niya. Kumusta, Aljon? Satisfied ka matlang ka di dirabe? Permi, boss. Ayos nga rod ano kasta. Hangam, palagipan ka lang aganad ka. Tamangan no maamuan ti asawa ti aramidam. Saan nando ang maamuan, boss? Di kag sigurado, Aljon. Di kay katimatanagan, boss. Patsik nga awan ti maamuan na. Ngamin, nalaingak amang ilamang. Di kag sigurado hunakmanan, Aljon. Ngamin, padas honda kita. Ha? Kunaka nalaingak hamang ilamang. Ngam sana nagbalin iti asawa. Iswasi ka, san lang adubli ti aramidam apanaganan. Naskan nga agsipot-sipot ka, nang runa no agawin ka. Oh, apay akas na tilangam, Aljon. Kasla di ka makait na. Kuha bakit? Pudutan ak namin. Kasta? Kating ka agdigos iti kasta mapreskuan ka. Wan man bakit? Isaga naman nga ro titwalya kan ti pagsukatak tagdigo sakbit. Barang mapreskuan ti bagi. O sige lakay. Ala, umunag kan iti banyo. Ta isarunok ti tuwalya kan ti pagsukatam. Anya day jay? Cellphone samat ni Aljon ti agriring. Kita agman. Nakabulsan samot iti pantalon na nakabitin iti likod ti ridaw. Adita. Dito'y ngagpaiso ti ayan na. Numero lang man. Tinasaya at sungbatang. Amangan no napatagda ito'y nga awag. Hello, Aljon. Abay nga itamla nga sungbatang ti awag ko ken ka, ha?
Kunam apaw itan nak apaman ang makababaka iti barko. Ang apay nga agingga itakatawan pay laeng. Ha? Hello? Hello, Aljon? Sumungbat ka? Hello? Ay, anday pagsukatan ay bakit? Ay, ni, aping daking ka ti cellphone ko. Awanan kay tibain, Aljon. Kaano pa'y aluklok ko, nak? Kaano pa'y? Kuwa ba ka ta? Diyos, dagan na kumapay. Pangasim, agpadawagag. Awanan kirumbang nga ipalawag mo. Gaputan na lawagan ti amin kanyak, Aljon. At da babaim, ayop ka! Awanan kayo itibain! Anya nga minayati nararamid mo, iho. Mama, daking gagara ti amin. Kan ba saan ko babae timawag? No saan mo a babae? Asino nga roday chay, alaman? Oh, mama, pampalipas oras ko lang dagi dya babae. Saan ko idangay ayatan? Kwarta laang timasapul da kanya. Oh, tiyak amukan kaljon. Ti amok kat pinadakkel kamot nga dabuteng na iti Diyos. Ang apay akas tamot tentar aramidem. Apay, iho. Sorry, mama. Sorry talaga. Ikarig, saan na maulit? Saan asyak ti pagkidawam iti pamakawan, Aljon? Mama? Ala. Ingka kasarita ti asawam. Ay aywam, tasya kun ti makaamo kadag iti apu ko. Ornosem ti parikotyo nga agasawa, Aljon. Bakawanan na ka din abakan. Sorry. Sorry talaga. Di kagdanag. Tasaan kumot nga inayat day dya babay. Pampalipas oras ko lang kabayatan ti kaddak dya barko. Sika lang day atak. Patyan na kumamat Joyce. Uston, Aljon. Uston! Ikarig. Saan na maulit pa eh. Promise. Diyan kong sublian ti kasdya bisyo. Basta pakawanan na kuma. Pangaasim. Nagyamanak. Lauray ka sa ano kadagsin ti baso lang naramit ko. Kat pinakawan naklat na bakit. Aljon. Di kagdanag. Diyak sayangan tintin mo gundaway kanyak. Agyaman ka. Taruming ring paulat na ti panagayat ko kan ka. Kan ipagpagapok matlaang kadagiti anak ta. No saan lang. Diyak laamon, Aljon. Ba nagapagyamyaman ako na bakit? Kat ulitak man ang dagkid daw iti pamakawan kan ka. Lipata man day taabanag. Ti panunutam ita. Kat ti masakbayan dagiti anak ta. Agsubli ka ijibar ko. Tapno mapan ag trabaho. Saan kat atapno apan agbirok iti babae. Nawatan. Bakit? Iti maminsan pa'y nga aramidem ti agbabae. Di kanton pulos mapakawan, Aljon. Day tati imulam iti panunot mo. Oh, itaman pa yakaslasan ka nga excited nga agbakasyon, pare. Pare Dexter. Apay, di mo ka di kailiw ti pamilyam. Siyempre, kaili ko unay da. Iso na lang da. Kasla mabayin ako nagpakita pa'y katakwada. Nang runay tasawak. Di mo't okay kayo lang kini Joyce. Sakbayan nagsubli ka dito'y barkaw. Juan, ngam amamat. Ajaklat talalapdan ti bagik anang ikama. Itinaduma-duma babae pare. Kat ti pagdanagak. Amangan nun nakaala akong iti sakit. Kapukadag iti sintomas amarikiriknak. Ay kat agpa-check up ka pa'y nga umuna, pare. Iti kasta, maamuam no pudno ti atap mo. Numan bilang kasta, nasken nga agpaagas ka pa'y. Pare Dexter. Di kagdanag, tasyakton ti makaamo nga mangipalawag iti asawam. Ibagak adida ka pa'y laang pinalubusan nga gawid. Apay, mama. Apay. Anya launay tinaramid ko abasol iti anak yo. Tapay akas to'y tinaramid na kanya. Joyce, iha.
Nagsakit, Mama. Nagsakit. Anya launay tinagkurangak. Tapay akastoy ti ipapaay na kanya. Awan basol mo, iha. Awan. Nagsakit, Mama. Awan umasping ti kinasakit na. Kasla madudog ti pusok. Numalagip ko ti sa magapuanan ti panangluko ni Aljon kanya. Nagsakit. Hustonan, iha. Di ka nagsangit. Maawatan ka. Maawatak ti marikritnam. Gaputa kasta akbat idiimbati da kami ti ama ni Aljon. Ang sana bali. Ikarik adi kay baybayan kadagiti apo ko. Agtalinaed kayo latta iti poder ko. Kabayatan ti panagpapaagas ni Aljon. Mama. Di ka agdanag, iha. Ta sa anak amakibiyang itinagbaetan nyo nga agasawa. Respetuak ti anyaman a desisyon mo, balasang ko. Si kamat gayam, Aljon. Joyce, No dagiti ubing ti gagaram, awan da dito'y balay. Inpasyar ida ni Joel, napanda ijay plaza. No kayat mo ida makita, agsubli kan tulangan iti sabaling aldaw. Ta sigurado nga agmalmalam da ijay plaza ita. Joyce, Di na kun maala iti panagsangit-sangit mo akasta. sabay ko mata, mapakawan na karagita doon nagpasulakin ka. Namayagan ang napakawan ka, Aljon. Iso na lang, tasaanan ang may subli pa'y tisigod alin nang ita. Dinadaal mo ti panagtalagkukan ka. Iso ang namimpinsan matan anapukaw ti panagayat kukan ka. Joyce, Pasensya ka. Ngam addan sa bali nga ipitpitik to'y pusok. Agpaimbag ka kitli, kat isimpam matan ti biyag mo. No may papan ka dagiti ubing, nawaya ka matamang sarungkar kadakwada. Di kagtanag, tadyak ipaidam ida. Karbang amat, tasikakit nga rod ti amada. yan, tikastoy. Nagsakit tikastoy, makikita kita. Imbes sa kumati ka doon na kita anak ko. Nagpaspas siya. Imbes sa siya kumati awagan tayo ti Dani. Imbes sa siya kumati mang saksaklot. Mga uba. Mga arakop ka na kuwada. Saan? Sa bali mo tinatao. Nagsakit. Nagsakit. Anak ko. Ipatpatag kayo na yung unay. Kastamot dun itinayo. Nasapay ka mata mapagawandag. Diyos ko. Amom, lukasano, ti pa nagbabawi. Sabay ko ba talaw-lawagam ti panuno tagit anak ko. Iti kasta. Kat didak tuguran. Tarabayo midahay tinaldaw. Kabayatan ti kawan ko iti sibay na. Tulungan ako, mamat. Ang mga baruanan. Tulungan ako, ma. Diyos. Ditoy ko anapanaknakan apod nugayam ti karma. Nalaos ti panagbabawik, angam anyan tanaladawan ti amin. Makonkonsensya ak gapu kadagiti inararamid ko. Ita, kasla awanan namnamak. Panagriknak kat awanan serserbik nga agbibiyag. Kailiw ko unayan dagiti agiinak. Napintas ti biyag da ita iti poder ti barong asawa ti asawak.
Kanayon ti panagpasyarda iti abroad. Ket ad-adda apimmintas pay ti asawak. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nangiornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Aljon. Ken ka pagayam, Aljon. Nasara ka mon ti babae amang ipatpatag ken ka. Nasara ka mon ti babae amang ililalaken ka. Nagbasol ka kenkwana, ngem inikkan na kay ti maysapay agundaway, ngem sinayang mo. Tibukod mo lang apagragsakan ti pinanpanonot mo. Di mo pinanonot dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo. Makapaladingit man ti kastaan nagbanagam ita pagayam, Aljon. Angem anyangay nga rod, talaga siguro akasta ti biag. Sapay kuma tagbalin nga adal ken kadaytaan na pasamak. Tirumbang aramidam ita pakawanam ti mismo abagim. Kumararag ka kani Apo Diyos. Dumawat ka iti pamakawan na ket ibagam amin arikrik naam kenkwana. Panagkunak ket bay ampaylaang ti pamilyam ita. Awatem ti sakit amarikrik nada para ken ka. Ngamin basol mo mat ti amin. Angem di ka maawanan iti namnama pagayam ko. Anya ti ammo tayo. Amangan no dumteng to ti aldaw ket dagiti anak mon tumetlaeng ti umasidag ken ka. Alakastan pagayam, Aljon, ket pagyamanak unay ti ingka pa nagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kayat kuman nga ibaga nga agmay may salaang dayto YouTube channel tayo. Daytoy laang Miss F Drama, awanen sa balipay. Pakicheck tayo kuma kakabsat no legit matlaang ti channel apagdangdangagan tayo. Agyaman kami unay kadag iti nag-comment maipapan iti daytoy abanag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Oliver. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga awagan na kumalatan iti nagan nga Oliver. Manipod nagtalinaed akon dito'y balay, nagbalinmetan a background ko dagiti drama dito'y YouTube. Ket maysa ti programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Mailuyusak nga agsangit no kasjay nga adamangeg ko akapadpada ti pakasaritaan ti biag ko. Ket pagyamanak unay no mapili yumat nga idrama toy surat ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay.
Anya nga tanog resign ka langan iti trabaho bakit? Anya? Ay, saan ang mabalin lakay? Diyak kayat. Di ba't naibagak idikan ka, aday ito'y ti kayat ko? Ti agisuro? Wala nga, matanagan ak. Amangan nga min no. No mabaybay am tin inawam. Kat maulit mo lang tinapasamak idi. Oliver, diyak binaybay antisikog ko edi. Ambom day ta. Cherry, Di mo kumamat aramidan arason ti trabaho. Talaga siguro asaan tapay agas at ti maadaan iti anak. Iso akas jay tinapasamak. nalala, pasensyakan bakit? Ang mumut na ko sang tigagar ko ang madaanan niti anak. Maawatan ka, Oliver. Saan na bale? Aglibak to inton umadan ti panagpasngay ko. Sige, agam ni. Di mo ko maipalubos sa may stress ka. Nang runa iti trabaho. Naskan nga aywa naman na imbag ti sikog mo. Diyak kaya't amapukaw man ang tininawam. Wan ka di. Di ka agdanag, Oliver. Hello? Hello, Oliver. Ni Tanya daytoy. Umay ka kumaadagos dito ospital. Ha? Ospital ko naman, Tanya? Abay? Naawanan ngamin itipuot ni Cherry kat intaray mi dito ospital. Madaman at amtamingan dagiti doktor ti asawam, Oliver. Anya? Cherry? Ti anak ta, Oliver. Awanan ti anak ta. Ala, husto nun bakit? Di ka nagsangit. Pagkalmahan ko matiriknam. Ang mga lumakapadakas king kati pa nagsangsangit mo. Oliver. Husto nun ko nagman. Ang mga niya pa iti mapasamakin ka. Ala, husto nun. Agin inom ka man, Oliver. Sana bali, tapasit lang man. Ganun saan ang nagbartag. Wan ngamdandan ni minalam nga umin-inom ka iti arak. Pangasim ta din ako manlaptan, Cherry. Di ka tagyaman. Kundi tuyak lang balay nga umininom. Sana karumurumara ka sa kadagit itaduma tita. Anya ti kahit mo. Mapana ka ginom iti bar. Kasta ka di. Oliver. Di mo't imbagak ngamin idikan ka. Nag-resign ka lang iti trabaho. Tapno maiwanam ti sikog mo. Ngam saan? Tanatangkan ti ulong. Ipilit mo ti kakayat mo. Anya nga ita. Napukaw tamanan ti anak ta. Napukaw tamanan, Cherry. Pagrikiharan ta kadimanan daytoy abanag, Oliver. No agsao ka. Kasla si kalaang tinasaktan iti napasamak. No agsasao ka. Kasla siyak amin ti akin basol. Amom ka di ang masaksakit anak mat, Oliver. Amom ka di, no kasanumat tiragat ko ang maadaan ta iti anak, ha, Oliver? No nagtungpal ka kumangamin iti kahit ko mapasamak. Nalabit asaan man nargrang tininawam. Nagtanggang tumat kami ti ulom. Ipilit mo tag trabaho. Idinto takabailan kayo matabyagan itagbaling nga lakta. Di nak ngamin maawatan, Oliver. Di nak maawatan. Makaumat ka sa tabiyag. Makaumat talaga. Papanamon nga eh. Agsubli ka dito, Oliver. Oliver! Oy, Cherry. Itay ka pa'y amay kulkulang Apay, nagapa kayo kadimanan ka ni Oliver? Wan nga rod, Tanya. Diyak amuno niya ti aramidag. Kinapudno na. Mano nga aldawan asaan kami ngagsasao. Di mat, iso tinang itulod itay ken ka, friend? Wan, ngam saan kami ngagsasao. Pudno nga itultulod kan suksukunan nak. Ngam no adda kami itilugan, aging gama kaawid kami. Awan ti agtagtagari. Anya? Ay, sus. Abak yu pa nga rod ati ag-girlfriend kan ag-boyfriend no kasta friend. Puwera ang friend. Mariribo ka nak.
Jack amuno kasano ti aramidek ang makisarita ka ni Oliver. Mariknak ngamin tinalaos a panagliday na. Gapo iti pan nakapuka umanan ti may kadwa ko mga anak mi. Maawatak matkit ti asawam friend. Mawatan kayo adwa. Tinasaya at sikat ti umuna ang makisarita ken kuana. Ibabampay lang ti pride mo friend. Iti kasta, maornos tinagbautan yung agasawa. Tanya. Day talaang ti amok akasayaatan nga aramidam ita friend. Awan ngamin tinasaya at amapasamak no agpinpin na liiw kayo laeng. Iswasikan ti agpakumbaba friend. Mabalin ka ding agsarita ta, Oliver. May papanitan niya, Cherry. Pasensya ka lang kumakanyakon lakay. Sorry kadagiti saan anasayat nga imbagbagak idi na minsan na nagrikerta. Sorry magbakit. Pasensya ka dagiti madingin sa usawang ko ken kaamin. Oliver. No bilang ta makabukol tan tumanan iti anak. Sabay ko man. Tumunugat kamatan iti kayat ko. Alawanan. Manipod ita. Asikasuhakon ti pa nag-resign ko. Magpaiso. Uwad lakay. Naamiris ko ngamin. Nga ang mga nutipan nakabanog kan pan naka-stress ko kadagiti lesson plan ko. Ti maisa ang makagapo. No apay ang mapukpukaw ko ti inawag. Ay na, agyaman bakit? Di mo lang ang amuno kasano ti kinaragsak ko. Gapoy ti day tanga impagam. Sapay ko ma, tamakarga anak adagos. Iti kasta, madaan tamatan iti anak, Oliver. No kasta, masikumbanan ni Cherry, Oliver anak ko. Wala lang. Kitawag nga umay kayo kumay di balay. Iti kasta, at damat kadkadwa ni di kabayatan ti kadak iti trabaho. Ay katwan anak ko, awan parikot iti dayta. Agyaman ak nanang. Numabalbalin. Diyak ngamin kahit ang mapasamak manintipan nakariglig ti sikog na. Sapay namin doon adaras sa napasamak ti kasjay. Ay, wan arod nasken adublyon na ti aganan. Iti kasta, awan ti dakas ang mapasamak kadakwada adwa. Wala nang. Iso nga anong sanyo pa ilang tagna di balay ha? Aging ga makapagpasngay ta asawa. Wan anak ko, di ka madanagan. Tasya kung ti makaab mo ang mga iwan, iti asawa mo. Agyaman ak nanang. Kasano no saan da nga approvan ti resignation letter mo friend? Di mo nga minsad sa dawin friend. Ay, maikawa kamin tulakit di iti kaawan monton dito'y pagadalan, Cherry. Sapay sikat ti maysa kadagiti kalalaingan ang maestra. Anya? Unay matanta kalalaingan, friend. Katiso matipod no, saan ka di, friend? Ay, no sa anak lang ang masikog. Sa anak kumapay kat nga resign. Ay, huwan nga rod friend. Naamiris ko ngamin. Nga ang mga nuga po iti pan nakabanbanog kung agpay so iti trabaho ti makagapo. Tinagsasaruno apan nakarigrig tin inawag. Uray na dagsintirik na kang agik kat iti trabaho. Masapol nga agsakripisyo Ngamin, kas iti asawak. Kayat kumatan ti maadaan iti anak. Sa bagay, husto lang ti desisyon mo, friend. Sana bali ti trabaho kat makauray. Kan maysa, masiguradok nga awatan da kanto matla nga awatan inton agaplay kanto manen. Sapay kumaatakas tang agpay so, friend. Ngamin, talaga aplanok ti agsubli, apaman ang makapagpasngayag. One friend, sigurado dayta. Bayam ka di aninanang ti mga ramid kadagita bakit? Agin na nakakit di. Iti kasta, nasalon at to ti pasngay mo. Lakay, nalagan laang mat ti panagkupin nga aramidag. Kaasimat ni nanang, no ultimo panagkupin kadagiti badbado takat iso ti mga ramid. At dayta ka manan bakit? Di mo't napagsaritaan, tanda ito abanag. Masapul nga nadamtin inawam ko nakmanan. Alahawanan lakay, nangabak kan. Sige,
Saanan ang maulit. Sorry. Mara, umay ka, tamapantay yung kusina. Nagluto kiti paborito matinola. Kan nangisagana kiti prutas. Kanam amin dagi jay. Iti kasta, agtali na iti kinasalun at mo. Kan ti agbalintong anak ta. Nanang. Anda ka mo't gaya mo na ako. Nasapa ka mo't asin mangpal. Wan nanang, awan mo't nga minun tinapatang aramay dagin di opisina. Iso nag-awid ako na. Anya nga'y dagitain sangput mo. Abasto tayo anana. Nag-grocery Ewan gayam. Ni Cherry, sa dino tayo na. Amangan no aday ti sila Jo. Di pa'y matrimuar manipod itay kuna na maturog. Amangan no nakaturog pa ilaang Kasta ka din nanang. Sige, tagpulis sa klabit. Siyak tun tagluto iti pangrabyan tayo. Cherry? Cherry! Oh! Nanang! Nanang! Tulungan na kami! Ni Cherry! Dara-dara na katasa iti suelo! Tulungan na kami, nanang! Anya launay tinagbasulak iti Diyos. Taapay akanayon na matlakit din nga alaan tininawag. Apay, Oliver! Apay! Cherry. Amom ka di. Maawanan ako ni tiganas nga agbiag. Kapoy ti kastoy mapaspasamag. Kasla kayat kumatanti matay. Agasa matitalo nagsasarunong agbalin ko mga anak ta. Pangasim. Tapagkalmahan dirit nam. Diyak laki di ka ba ilan no pati sikag at mapukaw ko. Jackson ka mailan, Oliver. Jackson ka mailan. Nagdagsing tiriknak. Mawatan ka ba kahit? Ang panunutan ko mamati sa runat mo. Di ka ko magpaabak itiliday amarikrik na mita. Laglagi pong ko mga dahak lang dito, Cherry. Maray, kargaan pa yata yung basom. Ato yan, Kaya mo nakapare. Hanggang last round tayo to yan Itay pa namin nga. Mawawag ni Mrs. Kau. Ang mamatan. Dali ka tanti. Outside Colombo. Takrot ka magayam pare. Kung naman malalaki ka. Salamat, pare. Saan mo nga iti kasta? Siyempre, awan ka doon na amangaw-awer ti anak me. Iso amas sapol nga gawin na kadagos. Nalala, wanan, pare. Diyak kasapulan ti palawag mo. Sana ulat na. Sana all kat adda anak nang awa-awirin na. Pare Oliver, nabagta ka sa mata. Nasay-saya at sano itulot ka pa lang ijibalayo. Sakbay ti panagawin ko. Awan daron ba nga pagdanagaw kanya, pare Henry. Kabalag ti gawin. Okay lang, nga uray umuna nga gawin. Tagawid aktan, tanong kayet ko. Dito yak pa lang, pare Henry. Asan ka? Siyak timang solbar iti parikot mo ita arabi. Niya? Oliver, saan ka di? Well. Apa nga amom tinagang ko, ha? Dakas ka di, ama amang tinagan tikaskan ka anak na. Siyak gayam ni Ella. Ella, Oliver. Oliver, Ella. Oh, di ba?
bagay na bagay. At tumalang ka man. At doon asawa ko eh. Isungag biro ka lang iti sa bali. Asawa? Asaan na kamat ang maipayan iti anak? Kasta ka din. Oh, come on. Oh, cheers naman kit di Oliver. Ay, Cheers na ko na. Ay, wala. Cheers. Kaya't mo ka di, taipaay ko ti kalkali ka gumang. Asaan ang maipaay ti asawang, ha? Oliver? Ano te, kahit mo asawan, ila. Aginom tapay, itikas na, agenjoy ta adoan. Yeah. Di ka tanak, Oliver. Siya, di makaamokan ka. Sa dinatayan ko? Good morning, Oliver. Anya ti? Oops. Aguray ka. Aguray ka. Di nakbasta panawan latan nito'y Oliver. Lag-lagi pa, nag-enjoy ka mag-idirabi. Ibatan na ko ma. Agawid akon. Siguradong urain na akong tasawak. Mabiit lang, Oliver. Ditakan! Oliver! Aksabli ka dito'y! Oliver! Apa yan pare, Oliver? Itay pa'y akasla di ka makaid na dita. Kuha pare. Saan mo nga di kasta? Sigamat. Tilamad-madlaw mo. Kasla na puyatan kamit ngamin. Apay, nagsarak kayo kadimanan iti dayjay nga ela. Kuha pare. Ako. Inmawag ni Chiri kanya kidirabi ikay. Anya. Anya nga itimbagan pare. Ay kit kapilitan nagliba ka kiti asawa. Inbagaklatan nga agkadwata. Uray saan. Agyang anak pare, Henry. Agam ni, itapay laang balagan kan. Pangaasim ta di mon ululitan. Narigatan, jak kayat ti may ramraman pare. Itaman pa yan nasapa ka nagawid lakay. Apay, awan overtime yo. Awan bakit? Kaya't ko ti bumawi ka. Bumawi iti anya lakay. Ay, kwa. Kanain ti po nag-overtime ko kadag iti napalpalapas ang daw. Isong ita, bumawi Sika talaga, Oliver. Happy anniversary, Cherry. Kunaklakit din no nalipata mo nga ita ti anniversary ta, Oliver. Ay, sana. Dak tupulos malipatan day ta bakit? Adan sa awag mo. Song batang pay Ang mga no ije opisina yo dayta kat napatagti bagada. Ni Ela ti mo awag. Oh, song batang pay Sana. I-off ko lang ang cellphone ko. Alan, song batam no asino ti umawawag lakay. Okay lang. Ay, kwa, sana. Kas na akong bakit? Bumawi akin ka. Iso nga i-off ko pa'y laing nga rin ti cellphone ko. Iti kasta, masulo na kita. Anya? Naimbang nga oras mo, si kakadi ni Cherry. Awan, siyak nga rod. Asino ka kadi? Birbirukak ni Oliver. Adda ka di dita. Ne, anya ti masapul mo iti asawa? Basta irwar mo ni Oliver. Adda na patag-apagsaritaan ni. Mabiit lang, miss. Asino ka nga minaya? Kan apay asap-sapulam ti asawa. Tinasaya at irwar mo ti asawam. Ta iso amis mo ti mangibaga no asino Anya?
Nalawag man siguro tinangag mo, Cherry. Panagkunak, nagbidot ka iti balay anaturong mo, miss. Sa anak nagbidot. Amok adito iti balay ni Oliver. Oliver! Oliver! Rumor ka dita! Sangwanak! Dinak mabaling nga ilamlam mga latan! Oliver! Miss, pangaasim ta pumanaw kan. Talusan, mga yabak iti barangay. Sa anak ang pumanaw dito aging gaasan arumar ti asawang. Naskan asong batan na tiing inawa. Anya? Anya ti aramidan ni Cherry iti daytaan amuan na. Adda nga ta posibilidad na nga agsina dagiti agasawa. Gagayam, di uliwayan adanggan ti sumaruno apasat ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Oliver. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samana na naimbag ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apasat ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo nga Oliver. Iti umuna apasat ti surat na intay na amuan anapukaw wenno naragrag ti ininawan ti asawa na. Saan laang anaminsan no dikat namin talo adaras. Adda dagiti gundaway nga agapa wenno agrikyerda ngam kaasi ti Dios maornos damatlaang adagos. Iti naminsan nga ipapandag iti aggayam nga Oliver kan Henry iti maysa abalay pagiinuman, adda babae an amo ni Oliver. Limad ang nagsinsinnarak dagitoy, agingga anapan tinasao a babae iti balay da Oliver. Intay nga rudan danggan tituloy ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Oliver. Pasensya kan, miss. Saan ka nga am mo? Iso asaan ka amabalin apastrikan dita balay? Ken maysa, patsyek asaan nakamat lang ang mo ti asawak. Apay, no ti asawam lang ti damagam. Tapno maamwam ti pudno. Total, nabayag nakmat lang nga ilamlamang. Anya? Saan kumamat kat adumanon iti kastoy no di na kumailamlamangan ni Oliver? Basol matlaang ti asawam ti amin. Ita, no di na kayat asong batan ti inawa. Idarum ko, kat paikat ko pa'y iti trabaho na. Anya? Masikog ka kunam? Wan, masikuga. Saan? Saan apod no ti bagbagam? Saan na ka nga mo ti asawak? Iso amabalin mo ti pumanaw. Saan? Diyak pumanaw, aging nga iruwar mo ti asawam. Iso ti ama ti inawa. Iso ama sapul nga rod at takdaran na ti anak may. Rumor ka dita, Oliver! Rumor ka!
Cherry, bakit? Sa dinutan mo. Cherry! Basta na kanak ko na! Masapol nagsalita kami iti asawa! Saan? Di mo mabalin ang kasarita ti asawa. Pumanaw ka! Ne, ano day, Chay? Ay mo! Ipatam ti buhok ko! Ayop ka! Kasawak ni Goy! Kasawak! Ano tal amin dito, ha? Kasi kapay terdaganas ng agdang mag-itikas na. Damagam nun niya ter-aramidat dito eh. Apay adi mo sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan ka, ha? Pang-aasim tadi ka agis skandalo dito eh. Tinasaya at pumanaw kan. Masikuga, Oliver. Huston Ella, sumarden kan. Ibagam iti asawang tamasikugak. Ibagam! Anya! Ella pumanaw kan pang-aasim. Saan? Sa anak a pumanaw. Aging gaatak deram ti anak na. Ay, sos. Uray ipa-DNA test mo. Sika ket sika ti rumwar nga amat inawat. Isu atak deram daytoy Oliver. Tak deram, no di mo kayat nga idarum ka. Jerry, agsarita ta ko ma. Anya ti pagsaritaan ta, Oliver. Pagsaritaan ta? Nung kasano ti panang lokom kanyak? Kasta ka di, ha? Jerry, pang-asim. Denggan na kumamad. Adda ka di napasamak ka na kayo iti dayjay a babae. Bakit? Nabarte ka kadi nagamam mo kami ginela. Isuadyak amo no. Kasano? Adda napasamak ka na kayo, ano awan? Jerry. Simple laang ti damdamagak, Oliver. Wan kan saan laang ti sungbat. Wan kan saan laang, Oliver. Adda ka di napasamak ka na kayo. Nagkaida kayo ka di? Ah? Sorry, bakit? Sorry talaga. Nabarte ka kami ni Di. Jerry. Ayop ka. Linoko nak. Di kang tupulos mapakawan, Oliver. Saan to apulos? Jerry, agsarita ta kumamad. Pang-asim, denggan na kuma. Kapo ka dito ubing dayjay a babae. Iso anaaramid na kalukwan. Jerry. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Kat di kan agpakpakita pa ikanyak. Panaw! Kaya't ko nga agna ita itibukod na balay, Oliver. Ha? Oh, apay akas lanaklaat ka. Masikuga, iso arumbang na laang nga rod nga ikanak iti special treatment na awatam. Anya? Igatangan nak iti balay kan lote. Iti kasta, addan tumit apang tenglak no bilang laang. Ela... Awanan ti adupay asang, no di nak maikan iti balay kan lote. Nasaysayang at laungan nga ipargrag ko ti anak mo. Anya? Nalawag mat siguro tinangag mo, Oliver. Sa anak amang rabrabang. Among dayta. Sige. Wanan, mangkita kiti balay kan lote ang mabalin ko agatangan. Tayo ti pagnaidan tayo itagbalin nga anak ta. Dahil dagat ti kay kayat ko kan ka, Oliver. Di kagdanag, taaramidak amin akabailang amang paragsakan ka. Basta ipaay mo mat amin akayat ko. Nasayaan mo kasi mangpatan, Oliver. Agsangsangit ti anak ta. Gamata kita anak ka-relax. Isong marod nga inawagan kang agawid ka adagos, taaw-awirab day taubing, itaypay asumanangit, makaringrang. Unay kan. Dahil talang nga rin agaw-awir ko mati trabaho, hindi mo pa'y maramid. Kas makita mat, kalkalpas ko laang nagpamanicure kan nagpa-pedicure. Saan amabalin ang madadaal dagiti kyotex ko? Anya? Iso asikapay laang ti mga awir iti anak mo.
Paturuga mo, iti kasta. Makainaw kan makaluto kamatan iti pangrabyan ka. Ela, Oh, anya pa lang tar aramidam. Aggunay kan apay amul-mulagatan nakmatlatan, Oliver. anya ka matanela. Apay di mo bambantayan tanakta. At da igid ti kalsadang agay ayam. Basta ka di. Ay, jakmatan na si putan arimwar. Ayabam ket din ata di gusamon. Sigurado nakadungdung ritmanan. Anya, kastalaang ti ibagam. Anya nga iti kayat mo nga ibaga. Sorry naliwayak mo tin adinigos. Sorry, lakay. Kasta ka di, ti kayat mo amangag, ha? Ela, Ha? Pues, saan to ang mapasamak ti kasta? Di ko samket din ti anak mo. Total, day talaang mat nga ubing ti makagapo, no apay nga agdandan nata. Saan ka di? aglablabas kan, Ela. Aglablabas kan. O, anya? Agbabawi kan? Kasta ka di? Kayat mo ang tagsubli iti dan na ti asawam? Kasta? Ha? Apay, ti ko nam, awaten nakapay ti asawam, gapo iti panang lokom kan kwa na. Saanin, Oliver? Ngamin, inlaksid na kan anamin pinsan. Congrats, friend! Na-promote ka manan. Sigurado nga itisan nga agbayag, si kanton ti agbalin a principal diti pagadalan tayo. Anya? Amo, itaklang manan a makita ti kasta kinaragsak mo, friend. Sigud mat anaragsakak. Saan ka di? Wan, ngam sabali a talaga ita, friend. Sika talaga tanya. Tila manan madmadlaw mon. Kaya't kadi asawan day taan, nalipata mo ti inaramid day jeng Oliver ken ka? Jak to pulos malipatan ti inaramid na. Angam, naamiris ko, ano iso akanayon ti pampanunutak. Siyak ti maabak. Iso nga, oras mat siguro, tapno lipatak ni Oliver. Sigurado ka, friend? When? Ay sus, oray di mo ibaga, amok nga aging ga itakat ay ayatan pailaang ni Oliver. Aklo nakakasta. Angam, kas na ko nakon. Siyak matlang ti agbalin a nakakaasi, no jak lipatan. Ang malipatam nga ta ti lalaki nga inayat mo iti kastaunay? Patsyak akasta tanya. Saan man nga ita? Saan man nga inton bigat? Uno kadagiti sumarsaruno pa'y nga aldaw. Ngamkit di. Addan tugon daway para iti dayta. Ngam no ita. Ag-focus ak pailang iti trabaho. Amok. Ken mamati ak nga inot tumatlaang ang makalipatak. Diyan ka mo, nonya taramida. Tap nagbaliw ni Ella, pare. Pare Oliver, Namuklain kumakas diti ugali na. Diyan kuman inyal alaan iti balaykin lote. Nagabang kami kumalatan iti apartment na pagnagdan mi. kat kasanuitan pare. Sapay ko naman na ibusin ti urnong mo. Gapo iti dayjay abalay. Ay, day takit nga ti parikot, pare. Agbabawiak man. Ngam naladawan ti amin. Oliver, Ni Cherry. Kumusta amatan? At ti damag mo ko na, pare. kinapudno na nagkita kami di kalman kinitan niya. Sigun kan kwa na, nasaya at mat kano ti kasasaad ti asawam. Masaya at nga rin kasta, pare. Sana kas kanya, kapuro parikot ti dumdumten. Sigun kanitan niya, napromote ka numanan. Katitisaan nga agbayag, sigurado nga isunto ka nun ti sumaruno a principal iti pagadalan na pangisursurwan da. Deserve na rita, pare. Kat maragsakan ak para kin kwa na. Ne, hapay nga awan mo't naluto ama kanela. Masadutak nga luto. Anya, kita niya nga tikinan nyo idal daw. Ay, kat naguda. Ay, nyapay ko mangay. Diyak mat ipalubos nga agbisin kami iti anak tam. Unay ka maten. Di mo't kunak nga agimpen ka. Nagastos ti order nga order. Surusuruam nga min ate agluto. Iti kasta makatipid tayo. Masadu
nga rod. Imbag pa ni Cherry. Tanong sumang patak at naluto ang makan. Dito yung matan, pulos. Makaumat yas to abiyag dito. No naumakan, kit di kan makaanos. Di agawid kan igibalayo. Awida mo ang jay asawam nga inutil. Kanya. Hoy, Ela. Saan nga inutil ta sawak? Tanangam tagsasawa. No di mo kahit ang makaraman ka kanyak. Talaga mo na. Inutil jay asawam. Tadi nakakabailan nga ikan ini anak. Tumalnakan ko lang na eh. Kailiw mo sama ti asawam. Ibagam lang nga tauray itulod ka pan. Awaran ka itibayin. Talaga nagalas ti ugali, Mela. Nagalas ti ugali. Oliver! Oliver! Sa dino ti papanan ni Ela, pare. Nasabat ko met ti tarwar. Panipot gasto hindi ka sasaad ka. Kanayon ng tirorwar na. Kaya't mo asawan. Iba't bati na ka, kit amo na matakas ta ti kondisyon mo. Ti anak yo, sa dino ti ayam na. At ay ti pudirtiin ni Ela. Diyak mat nga rod mabali na mapanpasyaran, kaputakas tuyak matan. Pare Oliver, kaya't mo ka dita ijay kapayla ang balay. Saan ang pare? Si kamat pare. Saan kamat ka nasabsabali ka da kami? Iso nga okay laan. Pudno ti kon kunada. Ano sino pa iti di mo kabagyan? Iso pa iti makatulong ken ka. Pare. Ngam ti babaya pinagnaid ko dito'y balay. Ti babae anang ipaayak iti amin nga urnong ko. Di man lang pulos kasyan. Katanyang iti plano mita pare. Pare, may salang tamok mamangawat ita kanyak. Iso na lang ta, diyak masigurado, lumapakawan nakbay. Oh, Henry, anya ti aramidem dito eh. Cherry, ni Oliver ngamin. Apay ni Oliver? Naatake. Anya? Nakawilcher ita. Kat di na unay maigaraw ti makin kanigid nga iya makan sa ka na. Sigun kadagiti doktor, masapol na kano tinananay nga inana. Ken masapol ama ipaterapi. Baring agsublimat lang ti sigud akasasaad na. Kasta ka di. Amok ana sakit, ken amok ana rigat. Abangan numabalin akasarita met tigayem ko. Katsapay ko ma. Taipay mo metten ti panang pakawan mo kankwana. Henry. Pakawanan na ko ma, Cherry. Sorry kadagiti amin na nagbasulak ken ka. Dahito sigurong ti dosa. Kapo kadagiti inaramid ko ken ka. Oliver. Cherry, si kalang ti babaya na ngayat kanya kiti napudno. Iso nga ita, ang pagbabawiak, kapoy ti panang pasakit ko ken ka. Kaya itan kapailaan nga ginggay ta, Cherry. Dahita ti budno. Oliver. Sapay ko ma, tama pa kawan na, Cherry. Kababain man, ngam kitawa kasapay ko ma. Tay kanak pa iti maikadwagon daway. Tapno sulitak dagiti nagkurangakin ka. Diyos ko. Anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na kumahapo. Ti ambog. Nagrigat ti mamakawan. Nangarunan at dapay lang ang sakit amarikrinak. Rumbang ka di apakawan ko ti asawak. Nga oray at dapay lang ang sakit amarikrinak.
agapuan ng tipan ng loko na kanyak. Tulungan ako, ma. Diyos ko. Marilimbukan ako na yan. Agyaman na, Cherry. Agyaman na kiti parang pangawan mo kanya. Oliver. Dak tumaumang agkit-kit daw iti pamakawan ka, Cherry. Sorry talaga. Shhh. Ustulan. Ti panunutam kit tita. Ti daras na palagimbag mo. Cherry. Uray pagbalibaliktad ang tatilubo. Agasawa talata. Iso nga awatan ka nga ron. Basta di mo kumanon ulitan tinarami mo. Sapay ko man. Tadi mon sayangan tigundaway nga intad ko kan ka, Oliver. Ikarikiti batog ko langit. Jak tunulitan. Gaptambo kung tidakas nga ibunga na. Kanamok. Asikalang ti babaya pudno. Ang mga ayat kan mangipatpatag kanya. Aklo na ka nagpintutak. Pagbababuyak amin ang tagichay. Nalaos tiragsak ko iti pinakawanak ti asawak. Tinulungan nak ang nagpaagas. Kat ita, kaasi ti Diyos ininutan nga agsubsubli iti sigod ti panaggaraw ko. Makapagna akon abukbukod ko, babaan iti panagsaklay ko. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa inikan nakpay iti gundaway amang sulnit kadag iti nagkurangak iti asawak. Kat kanayon nga ikarkararag ko, asapay kuma, taikkan da kami pay iti at-atidug abiyag. Iti kasta kat makapagdan na kami pay nga agasawa iti napaot. Gapo iti panang baybay ani Ella iti anak mi, nagnumwan mi iti asawak nga alaan mi laangan ti ubing iti puder mi. Kat ita, da kamin ti mangpadpadakkel. Amok anarigat ken amok anasakit. Ngem dayawak unay ti asawak, gapo ti inawat na ti anak ko. Makita ken mariknakmet at talaga nga inbilang nan daytoy kas pudpudno nga anak na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Oliver. Ken ka pagayam, Oliver. Nagasat ka, ngamin pinakawan na ka ti asawam. Nagasat ka, gaputa inawat na ka, kat nagdan na kayo manan. Amom no sabali laang siguro saan na kan nga awatan, nang runa kat naadaan kayo payan iti anak ka ni Ella. Dayawak ti kinatanok ti asawam nga agayat. Dayawak ti kinapositibo na nga agpanpanunot. Manmanuitan ti kas iti asawam. Sapay ko mga rod ta mataginayon ti kapiyakan kinaragsak iti pagtaangan nyo. Alakastan pagayam Oliver, kat pagyamanak unay, ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngag. Pagyamanan mi unay tiing kay panang tartarabay, dito'y nanumo at channel tayo. Kas iti sigod, makablaawan tayo amin, nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengag. Ti surat ngayon ta ibasa kan ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, nga kayat na ti agpailingad iti nagan, nga Abel. Manipud iti ili ti Ramon, probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F.,
Kas kadagiti padak nga agsursurat, kayat kumanmet ti agpailingad itinagan nga Abel. High school laeng tinalpas ko, isong awan na talged at trabaho. Pa-extra-extra aklang nga agkarkarwash iti lugar mi. Numaminsan met at daak iti paradaan ti jeep akas maysa a dispatcher. Nagbalinak nga ama iti tawan ko nga 57 gapu tadidak kayat dagiti naganak ni Cynthia nagnaed kami nga road iti balay mi. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nasaya at tasimangpat kan, Abel. Itay da ka pa'y nga ururayan. Apay ka di? Ni Liam, naggato ti gurigor na. Kat pinagtumar mo ko man iti agas, ah. Inaramit kong dayta. Ngam di matlat ta bumaba ti gurigor na. Panagkunakatnaskan nga ipantan iti doktor ti anak ta. Sabay awang kwartak. Duagasot lang ti biro ko ita. Ado kami ngamin ang nag-extra di karwasyan. Ay na, kasanon ti anak ta. Kasaritak ni nanang. Ang mga noda kwartada ka ni tatang ang mabalin abuludan. Masakit gayam ti apo kok, Cynthia. Idi na palabas sa bulan, jay inaudi ti nagsakit. Ita, ni Liam. Mama, Kat, anya nga'y kano ti sakit ni Liam. sigon kadagiti doktor. Nagka-infection kano ti tonsil na. Kan nakurang kano kadagiti na sustansya amakmakan. Daitan ti bagbagakan ka, Cynthia. Kat nangalaan nyo nga'y iti pinagpa-ospitalyo. Siguro, imbaon mo manen tinalay nga asawam kadagiti dadakkel na tapno mapan umutang nga niya. Awan pa'y ngamin kwarta ni Abel, Mama. Takano pa'y kuma nagkakwarta day ti tao. Manumat lang nga iti birok na iti panagkarkarwas na kan panagdisdispatser na. Sadot lang arudan, ado pa'y ti bisyo na. Mama, Apay, di ka kadimasyan kadagiti anak mo ha? Panawa mo day tangabel, kat agawid kayon kadagiti apokok ijebalay. Siya ti mga awir kadakwada, kat ituloy mo ti agadal. Mama, ay ayatek ni Abel. Minamaag ngayat day ta, Cynthia. Saan mo amay katang itimakan day tangayat-ayat? Kang ronan iti amin, saan mo amay bayad iti doktor? Mama, jak kayat nga awan ti madakkelan nga ama dagiti anak ko. Nasaysaya atan nga awan madakkelan da nga ma, no kasmet lang kin ni Abel. Ubing ka pa, anak ko. Ado pa'y tinasaya at amapasama kitipiyag mo. Di mo ko madadaalan tinapintas amasakbayam gapulang itinay tang Abel. Anya, kayat mo nga agbalinak araner ni Banjo. Anya kamutan, Abel. Anya ka din day tama pang panunot mo. Kayat nakpay nga iraman kadagiti bisyong. Unay mo't ngamin nga arte mon, Cynthia. Abel, Siga lang mo ti pampanunotek. Ibagbagak daytoy kan ka. Iti kasta. Kumita ka mo't iti dakkel. Simple lang mo ti aramidam. Saan ka nga agbanog? Malaksid iti dayta. Mabantayan pa iti husto dagiti ubing. Numa-deliver mo dagiti epektos. Agawid kanto na dagos. At dantumot den kwartam. Naglaka trabaho saan ka di? Anya ka di man ang tipagungungtan nyo, tatang. Di kay kat agyaman. Tain biro kak iti pagtrabaho ni Cynthia. Rumbang lang nga agyaman kayo kanya. Ngamin, kamaudyanan na. Makatulong mo't langan di manugang nyo. Kadagiti masapsapol dito'y balay. Anya! Anay ko, tatang. Apeng agdismo kayo ay. Day tati may parbang itikasken ka akilaw ti panagras-rason na. Sa katurumpang agtrabaho para iti pamilyam. Saan aday tala panagaramid iti ubeng, kanday tala panaglaklaho iti maiparit nga agas ti paglaingam. Ha! Iramraman mo pa iti asawam iti kalukwam. Awan nga rin mas trigak at trabaho, tatang. Takasano ang makastrag ka iti trabaho kaya nakasadsadot ka. Malaksid iti dayta,
Amin a klase ti bisyo, dakeng ka. Ay, anak ko, agbalbaliw ka kuman. Sagbay maladaw ti amin. Duan ti anak yaw ko ni Cynthia. Agnakam ka mutin ah. Lumaklakay kan. Saan ka nga umubeng? Ay, kaslaw bing ti panunot mo. Adula amin. Kanayon la siyak ti dildilawin nyo. Siyak akanayon ti makit-kita yo. Pumanaw kami man la dito yun. Iti kasta, di na kami bibyangan. Ay! Agsubli ka, Abel! Saan tapi adalpas ang nagsarita? Hoy! Abel! Talaga nga awan babain jay anak yo, Lucas. Ay. Insarat na lang arudan iti dakas at trabaho di anak ko. Inya dayo na pa ikada tayo. Ay, nasakit mo't kada kami tikas jay nga inaramid na abalayan. Panagkunak, saan kami mo't nagkurang anang bagbaga kanya, Abel? Agam natangkan ti ulo na. Di nakamdengdenggan kanibakay. Ha! Sapay kumata saan to ang mairaman ti anak ko. Inton tiliwan dagiti pulis ni Abel. Ay, balayan. Di ka magsawi ti kasta, Jack to pulos mapakawan ni Abel. Nang runa no adadakas ang mapasabak iti anak ko. Kastamatan kadagiti apukok. Tandaan am dayta, Lucas. Adadakas adamak maipapaniti manugang tabakait. Ha? Ay, anya day talakay? Tinilew dagiti pulis. Naktuan da kanong aglaklako iti maiparet nga agas. Anya? Katsabino nga itang di ayan ni Cynthia lakay. Nalabit nga di presinton Ay, Diyos ko. Dahito rin di pagbutbut ng talakay. Nawin nga ron bakay. Kati anak tangay nga ta. Sa dino ti ayan na. Saan da nga ta anak kuyog? Ay, dahi ta ti jakambaw. Tinasaya at agrobot ta tayo di presintaw. Dagasin ta niya balayan. Iti kasta, mamuan na tinapasama ka ni Cynthia. Basol ko, Cynthia. Wen, basol ko. Ano pa yung nakapalot kay ta? Pakawanan na ko, ma. Kung nadagiti nakasaritan, ang mga lutan-lutawan ti pan na kaibalot ko. Di kagdanag. Mangarami na iti pamuspusan, tapno makarwar kamot ladagos. Basol ko ti amin. Itala maamiris ko. Asa na rumbang tinaramid ko. Inrubo ko iti pakaisagmakan. Pakawanan na ko, Cynthia. Di mo kumabaybayan dagiti anak na, Abe. Padagkalam ko maidang adabot ang day ti Diyos. Di mo itabaybayan ka dagiti sana nasayaan nga aramin. Tarabayam ko maidan. Kabayatan ti panagdakal na. Pangasim, Abe. Uwan, Cynthia. Aramidak ti amin nakabalat ang mga iwan ka dagiti anak ta. Ikarik nagbalbaliw ako. Urayan mi ti irurar mo iti pagbaludan. May isa ka kanin ito itagos mo, Abel. Ayan, dagiti anak mo. Sir, inyawit ko pala ida iti ayan dagiti dadakkel ko. Diyak namin ida maasikaso. Malaksid a regulara kung dito karwasan. Makumi ko makpaiti panagadal ko nga gwilding.
Maragsa ka na kunay, makamoy dinay namin. Nasuro ka na makatawan nga day di pagbaludan ti asawam. Kat makita ka talaga nagbalbaliw kan. Pudno day ta, sir. Mabalin ka magbalik ti may isang adik. Nulakit di ta kayat na. Husto ti kinuna, Mabel. Ken saan ka pa ngomin inom iti arak? Wen, sir? Inikat ko amin na nabisyok. Kang ronahan ti managaramat ko iti maiparit nga agas. Nasayat no kasta. Ay mon gayam. Manupaya bulan ti panaghadal mo. Maudin na bulan ita, sir. Sapay ko mga rot. Tamakastra ka kadagos iti trabaho. Abagis mo. Imawag iti kalma ti kumpare nga day Saudi. Ang kasapulang kano iti welder ti kumpanya. Abag trabahuan na. No kayat mo, tulungan ka tapno maka-apply ka dyan. Ha? Agpaiso ka di, sir? Wen, awagak ti kumpare. Ta irekomenda ka gankwana. Agyaman ako na, sir. Dakil at tulong da ito ay para iti pamilyak. Diyak to sayangan ti tulong yun, sir. Ikarik da ita. Kumusta mo't nga iti panagadaldag iti apo tayo, abalayan. Ay, kasi ti Diyos abalayan. Mayamait, nangangato dagiti grado da. Ay namaragsa ka nakama-kaamo iti dayta, abalayan. Kagap-gapok lang iti ayan ni Cynthia. Nakuna na adandanin makarwar. Ay, nasaya at ano kasta balayan. Sigurado akailiw na una yung dagiti anak na. Ay na, kamao dyan na agdeden na dan tumuilangin nga gina. Un nga rod abalayan. Uray ka na yun ko iti ngaungungtan di Cynthia. Ipatpatag ko lang ti anak ko. Ay, mumi day tabalayan. Sa nagapaw taong ungtan tayo ida. Kahit di tayo ida ipatpatag. Numaminsan, ungtan mo no bagbagaan tayo ida. Gapaw? Tadi tayo kaya't amapukaw da itinalintag at da natibiyag. Ay, sapay kumata iti da ito akong taway. Kat maawatan da tayo dagiti anak tayo. Ay, panagkunakit maawatan da tayo mo siguro abalayan. Nagruna ita, ta nagbalbaliw mo ti anak main. Ay, hiwang gayam. Da package ni Abail. Ay, mabitlag ta alag man taintag na parakin ka abalayan. Nanang? Cynthia! Wananay, siya nga ron. Kahit ka di asawan da ito, anaan-anayin ti pan nakawayawayam anak ko. Wanana. Ay naagyaman ak Diyos ko. Kat amo ka din ni Abil na ito. Saan pa'y nanang? Diyak pa'y impakaamukan ko, ana. Ay na, sigurado ang maragsakan day dyan, umamuan na anak karwarkan. Mala, kat umunag ka anak ko. Ada dagiti anak mo ijilikod ti balay. Agay ayam da ka dagiti kaaruba. Kailiw ko unay idan ang makita, nanang. Masiguradok akastada matking ka anak ko. Lucas! Lucas, lakay! Hey! Apay! Ay na, umay ka diti balay. Ayabam dagiti ubeng. Simbang puitin ni Cynthia. Nan-anayan ti pan nakawaya-waya na. Ayan nga ni Abel. Apay ang diyak makita. Cynthia! Agak kitoy! Cynthia! Abel! Cynthia! Abel! Cynthia! Abel! Ay na, kamao dyanan na. Nagkita tamanan, Abel. Well, Cynthia,
kalpasan tinasurok upat atawan. Ita, agdedan na tayon kadagiti anak ta. Kasadyang pa'y namamati. Panagrik na kat agtagtagay ina baklaan. Manipod ita, agbaliwan ti panagbiag tayo. Sulnitak mat dagiti nagkurangan. Ken nagbasulakan ka. Ken kadagiti anak ta. Bakit? Agyaman ako unay, Abel. Kat ikarik nga agbalinak mat a responsable nga asawa. Ken ina dagiti anak ta. Asi ti Apo kat mapapaadal mi met dagiti dua nga anak mi. Intultuloy kumatlat ta tinagtrabaho dito'y Saudi. Iti kasta maisaganaan mi ti panagkolehiyo dagiti anak mi. Aging galaangan dito'y Miss F kat sapay kuma ta nakaibatiak iti adal kadagiti padak adomdomngeg. To'y pagayam mo, Abel. Ken ka pagayam, Abel. Ada panawon ti panagbalbaliw. Amin tayo, kat ada karbangan na nga agbaliw, manipod iti saan anasayaat nga aramid. Di tay nga rod urayan nga adadakos ang mapasamak, sakbay ang makaameris tayo. Agaramid tayo kadagiti banag apagayatan ti Diyos. Iti kasta, ikanda tayo mat iti nasayaat agunguna, kadagiti nasayaat nga aramid tayo. Alakastan pagayam, Abel, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nangibinglay, iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sa dino man a lugar ti ayanyo, sapay kumataad da kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo. Ti surat ngayon tayo ibasa kanikan biyagita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpaylinga di tinagan nga April. Manipod probinsya ti Cagayan. Ngamsakbay na, makablawan man pa'y damanang Arlin kanimanong Bito Gayo di Taanduyan, Tubao, La Union. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg kakabsat. Makablawan mo't ni Ma'am Gemaline Ledda, ni Ma'am Maricel Daligis SG, ni Sir Francisco Jr., ni Ma'am MJ de los Santos, ni Ma'am Crishbel Calusalalas. Makablawan mo't ni Sir Virgilio, ni Ma'am Rosa Silva,
ni Ma'am Emily Pagulayan. Kastamatan ka ni Ma'am Magdalena Kawili, ni Ma'am Roda Ramos, ni Ma'am Ana Lorzano, ni Ma'am Geraldine Laroco, ni Ma'am Beng Soriano, ka ni Ma'am Lorena Aquino. Kas itisigod, akanayon kung ay bagbaga, makablaawan kayo amin, nga awan ti malabsan. Bueno papagayam, hintay man sublian ti surat ni April. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, iti agdamak at addaak dito'y Taiwan. Agpapaayak kas may sa a private nurse iti maysa nga hospital. Nagbalinan aliw-liwak ti panagdengdengag ko kadag iti drama dito'y YouTube. Tunggal makaawidak dito'y dagos ko. Kat maysa ti channel mo kadag iti pagaayat ko adengdengan. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga April. Nagsuratak gaputa kayat kumat nga istoryaan ti nagbalin apadas ti pamilyami iti ima ti naulpit ako mare ti inak. Ket no nalawag ti amin rugyak nga rudan ti ag salaysay. Nanang, ayan tay dakkel a TV tayo. Ay ko anak, inlako kini Mari Mercey. Masapul ngamin abayada kung ti utang ko kinkwana. Manungay ti pinanglako yun, nanang. 10,000. Anya, 10,000 laang? Ay una yan. Kat no nasurok at 30,000 ti balor dayjay. Ay, kasano mo ngamin kat napili mo nininang mo. Apuraan nakmet. Gaputa ada kanumat aksing singer kinkwana. Sana balin anak ko, ta inabak tayo laang mat iti raffle dayi at TV. Uray pa'y nanang, awan matlat konsiderasyonan ni ninang. Mersi pa'y mat nga rod tinagan na. Ay na, awatam latan ni ninang mo anak ko. Amumot alinding ti business na. Negosyo day jay, iso nga awan nga rod ti personalan. Uray pa'y nanang, saan lat na ang maiparbang ti kasding inaramid na? Di man lang naasyam kada kayo. Ibabawi yun ti panagkumariyo. Ngamin, jakon kayat dayjay ngagbalin aninang. Ha? Anya nga Mercy. Kumusta ti organize mo a competition? Ay kat siyempre, nakaado akon iti kliyente. Amom ka di, nga iti lasod ti innam abulan, kat adan 500,000 a birok ta. Oh. Wala kay. Pundo na ita, bakit? Ay na, dagulit kamat. Wan ko naklagarudan. Nagsayatan nga ino kasta, bakit? Nakalmat nga rod ti matubom iti 10% nga interest dita competition. Wan kansan lang nga dita. Karaman mo ten ti panaglaklakok kadagiti appliances, kan gadgets agat-gatang kadagiti kliyente ta, asaan na makabaybayad iti utang na. Ha? Barbarata kita, kalpasan na, ilakok iti doble presyo dagiti ginatang ko kadakwata. Kas iti TV ni Marilucia, ginatang ko iti 10,000. Nga mamom ka di, nailakok iti 20,000. Talaga nalaing ka, bakit? Siyempre, practical itan ti panagbiag, Henry. Agbisin ka, no di mo amo ti dumiskarte. Wala, bakit? Kumusta nga iti business partner ta? Siyempre, agbaybayad akiti usto. Iso adumakdakkel mat adumakdakkel ti credit limit ta. Nasayat no kasta. 2% lang ti patpatong na nga interes kanya. Idinto ta 5% mo ti patong ko kadagiti sukit. Di tapay lang kat doble-doble ti kita ta. Wow! No kasta, di ako nagsubli dya, Brod Mercy. Ipamaysa talangin ti ag-business di Pilipinas. Wala kay. Tulungan naklangan dito'y. Saan ta malugi ti daytoy? Masigurado nga iti saan nga agbayag. Milyonaryo tanton, Henry. Una.
Kasano dayto yan, nanang? Ado ti babayadak iti pagadalan. Amo yumat nga umadanin ti panagturpos ko. Ado dagiti extracurricular activities. Aywan, kumusta nga'y gayam ni tatang? Dayta nga ti may sapay aparikot ko anak ko. Aging ga ita, saan pa'y kano anak sweldo ti amam? Agtalubulan ng asaan anak pauit. Iso nga naibusan ti basit a savings tayo iti bangko. Ay, grabe mat ni employer na. May samat nga awan konsiderasyon na. Nungay agbirok langan iti sabali a pagtrabahuan na. Ha! Dantay! Tatang! Siya nga, Rod. Oh, apay akas ta iti langayo nga gina. Kas kailan nakakita iti alalya. Ah, ay, kasano mo ngamen, pasulput-sulput ka. Di mo mat inbagbaga iti panagawid mo. Wan nga ro, tatang. Di yu imbaga. Tapno na sundo da kayo kumamat iti airport. Apay, anya ka di tinapasamak. Biglaan mo ti panagawid yu, tatang. Ay, nagserang ti kumpanya may. Ha? Anya? Inla ko ti boss ti kumpanya iti mismo matlang akakompetensya na. Anya? Ay kat, apay di da kayo matlaki din inkiri tiging matang akumpanya. Renovate da pa'y kanong amin. Kaya na mga abutan ti 5 aging gat 6 abulan ti renovation. Kaya ba isa, di mi masigurado no alaan da kami matlang da ijay akumpanya. Iso nagawid kami. Uray di da pa intag ti 3 bulan na sweldo may. Ay, sos Mariusay. Kasano itaday tuyang? Anyang iti aramidon tayo itan lakay. Ay, makaambod ditan bakit. Agbiro kakpay lang iti mabalin ko amastrekan. Mari Mersey. Oh. Ang mga numabalinak man nga umutang. Di ba 20,000 tinutang mo? 10,000 lang timpo nam. Iso nga dapay nga ron 10,000 nga utang mo. Uwan, Maray, amok dayta. Pasensya kan, ngam talaga ngamin agipit kami ita. Nagawid ngamin ni kumparim. Nagsara ka no ti kumpanyada. Iso nga pang-asim ka di amari. Tulungan na kuma. Di ba't duwa ti laptop yo? Uwan, Maray. Oh, di ila kong kanya kung jamaysa. Ha? Ay, saan amabalin amari? Anya? Us-usaran ti anak ko ti Maysa. Regalo mat ni Dante kanyak idi birthday ti Maysa. Isung adda sentimental value na kanyak dayjay. Kasta. Uwan, Mare. Ay, pasensya kan, Mare. Ngam saan ka mabali na pautangan kaputad dapay mat balance mo? Ay, no bilang laang, Mare. Mano ko matipanggatang mo iti laptop. Tauray jay payla ang laptop ni April ti gatangam. Ay saan, Mare? Mas kay kayat ko ti laptop mo. Napimpintas na jay kat. Iso aday jay ti bayad mo kanya. Iti kasta, pautangan ka manan. Gatangam manin iti 10,000? Grabe ka mo, Mare. Nasurok at 30,000 day jay a laptop. Ay kat addakan ka daytan, Mare. Take it or leave it. Ay, hada pa imat iPad. Iso aday jay pelati ilakong bakit. Ilakok mat to'y may sa cellphone ko. Sige lakay. Uray siya. Ilahok payla ang ti cellphone ko. Tasakto gumatang itinalakla ka. April, anak. April, anak. Ang mga nung kayat mo nga ilako data cellphone mo. Ay, kwananang. Di na kumamat iraman iti panagtipidyo. Nabawasan nga ro din ti allowance ko. Ay, nukasta. Di lang nga ro din laptop mo tayo ilako tayo. Di laptop ko payla ang ti usaram. Sige man lang, nanang. Ang mga no ibagayo pa'y ajak amo ti makisama. Anak ko, pasensya ka pailaan. Adda tayo iti makuna a krisis ita. Iso nga gananos tayo, wan? Okay lang, tatang. Maawatak matkat.
amok adumtang tumatlaang ti aldaw, makalungaw tayong tumatlaang. No kwenta ang ti utangan ti upat a klienteta. Dakkel unay agatad day chay. Kasanon ti dadumapay a klienteta. Di na yun naman ang ti umutang iti business partner ta. Sabagay, di nakpay matkit di pinaay day chay. Sayang mat ngamin ti interes a maalat. Si halatan ni makamunit ang bersi. Tanalalayang ka dumiskarte. Okay, lakay. Don't worry. Basit lang nga nakembot, agbalintanton a milyonaryo. Wala! Dante. Talubulan nga awan trabaho. Di na kapay ka di inawagan ti employer mo. Amangan ba't no di ka nag-follow up? Ay, awan pa ibot nga rod. Ang di ka madanagan bakit? Dakkel ti tsansak iti dayja kumpanya. Ngamin in demand kami ti dayja trabaho. Urayak lakanaw no ada na pintas nga offer manipod iti kumpanya. Ha? Ada awag mo? Sungbatam ada ko. Amangan mo isudaytan ti uray mga awag lakay. Mabit lang bakit? Hello? Ay, uwan, ma'am. Siyak nga, Rod. Ita ka din, ma'am? Sige, ma'am. Uwan, ma'am. Umayak adagos dita opisina yaw. Uwan, ma'am. Bye. Ti agency ka din dayjay. Ay, uwan, bakit? Ti agency may. Pag-reportan dak itay di opisina. Ay na, nagsaya atin no kas talakay. Ay, inalanak ti baro nga employer ko iti Dubai. Kadakkel ti offer na kumpara iti sigod asweldo. Pudno ka di day talakay. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Kansan la aday ta bakit? Bayadan na pa'y kano ti talo abulan asweldo. Iti sigod nga employer ko. Kasano na pasamak ti kastoy mersi. Apay asan ang maisukat iti kasti cheque ngayon bayad na iti upat na kliyente ta. Ay na, tsaka mo Henry. Nagpablater ako iti polis. Naamuak nga kakasabwat na gijay nga upat. Katadon ti kaso da nga staff. Sa dino itan ti ayanda. Tsaka mo talaga. Awan damutan ka dagiti nakakabil nga address da. Intarayan dan ti utang da kadata. Anya, adamat ing collateral da at itulo ti daga. Mausar ta dagijay, ilako tamot. Day tapay ti may saparikot. Nag-verify ak iti registry of deeds. Nabuak apeke amin dagiti titulo ngayon tanda. Anya, apay nga bin na nagtalak ka kadakwada. Kasano kat good payer damat nga bin. No namin anudan ang nagren-renew. Saan da simbablay iti panagbayad da. Iso anay nayunak mo ti credit limit da. Kat, manutin pa utang mo kadakwada. 80% ti investment ta tinautang da. Anya, agkasan mo pa ita na masingir dagita kat nagpukawdan. Kan kasanuta pa ita na makabayad iti business partner ta. Dahil tangarot ka, Henry. Anya ti aramiden ta. Pare Brando, mabit lang.
Pagsaritaan tayo kumay tinasaya at ti abanag pare. Sige, alayan nyo amin nakagawaan da. Uwan nga rod, pare Brando. Saan mat siguro ang masapol adumanon tayo iti kastoy? Nalalagmat tinakasurat iti pinirmahan tayo kontrata. At ang mga kamangalay iti amin nakagawaan nyo. No di kayo makabayad iti utang nyo. Ay, kuwa pare. Apay, awan ka ni ti grace period ti kontrata yo. Uwan nga rod, pare. O mo matabasit lang, tititad ko nga interes ka na kayo. Iswarong banglang, agbalinak mat nga stricto, iti pa nagpautang ko. Business is business. Amo yung madayta, panegosyante kayo, saan ka di? Agam pare. Pag-aasim ka niya, pare. Ikanda kami kumapay iti uray basit lang apalukit. Maasyan ka kumamat ka na kami. Malaksid nga kalugaran kayo iti asawa. Ako kumpadre tayo pa'y. Ikanda kami kumamat iti uray basit lang a konsiderasyon. Hun nga rod kumpadre, masyan ka kumakada kami. Ang papinasin siya tayo langan. Siyakmat nga ti malugi, no kasyan kayo. Iti negosyo, awan nagkakabagyan, awan kinumpadrian, awan tigindayaman, isungaramitik nga rutirumbang. Ala, boys! Alain nyo aming appliances na itinay ito abalay. Amin na mabalin, apakiranudan. Alain nyo! Magkatayob nun. Oh, Mari Mercey, kumusta kan? Kunak no talaga nga ije kayon probinsya nga agnaag. Ha, ay kwa, Mari Lucia. Husto lang siguro ti 2 bulan a panagbakasyon mi ichay. Napanmila ang inyaw awan ti sakit tinakam mi ichay. Kat, anya itan ti plano yung Mare? At damot na singir mi, kadagiti dadto mapay a customer mi. Ngam saan min nga ituloy da dya a klase ti business. Ag-apply manan ani Henry ija abroad. Iso na lang, taamangan no saanan ang makasubli iti sigod ang nagtrabahuan na. Di namat ngamin pinalpas iti ti kontrata na. Ay, apag husto Maray, imawag ni Dante din namin san akalman. Birbirukan na ni kumpare. Adda kano ngamin bakanti iti kumpanya apag trabahuan na. Kat kabaalan na kano nga isirek ti asawam. Ah, pudno ka di day Mare. Uwan Mare. Ay na, agyaman akon ay Mare. Itilikodan ti madi nga inararamid ko iti kada kayong agasawa. Sisasagana kayo lat tamang tulong kada kami. Uwan oray kaskas ag kumari tamat latta Mercey. Kat sapay kuma, taagbalbaliw kamatan, kadagiti mading aramid mo Mare. Sapay kuma, taagbalin nga adal king ka, tinagbalin apadas mo. Iti daytaan na pasamak kada kayong agasawa. Kasjay kasing ti inak, Miss F. Kakaasi piman idi nga agpakpakaasi iti kumari na tapnula ang pautangan na kuma. Ngamti lamat alalmanan na idi akagawaan ije balay. Idi isudang agasawa ti agkasapulan, awan kedked at tinulungan ti inak. Saan matkit di a big deal kanyak dayjay abanag, ngam numalaglagip ko ti inararamid ni ninang idi kada kami, kas lakayat kon alaksiden, kas may kadwa nga inak. Saan na nalakadag iti nagdalanak kabayatan ti panagadal ko, ngam kaasi ti apo nakalpasak met iti korsok. Addaak nga rod ita dito'y balasiw taaw nga agtrab-trabaho. Kat iti mabiit,
makiasawa akon iti maysa a Taiwanese wenno Chinese. Nakasagana matten dagiti papeles dananang kantatang nga agturong ditoy Taiwan. Daytoy man ti padas mi ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, April. Ken ka pagayam, April. Sigun iti maysa pagsasao, no anya kano ti inmula tayo, isumat kano ti apitan tayo. No apay mat ngamin nga adda dagiti tao amanang gundaway. Adda dagiti agin sisingpet ken nasasamit ti dila na. Kunamlan santo ken santa nga agsasao, ngam rino karmat gayam ti panunot na. Ti amom ket tultulungan na ka, ngam ti kinaagpaiswanan na ket luklukwan na kagayam. Laglagi pen tayo kuma akanayon nga amin adakas nga aramid ket agpatingga. Alakastan pagayam April ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.